Good morning. Apaya kanong na ang angot ti babaeng lalaki nya. Ne, panyo pa mo dayay na ang angot kano ti babaeng lalaki. Taapay hindi nga ron pinarso ni Apo Diyos ti lubong, di pinarsoan ni Adan, awang kadwana, nangala iti paragpag niya, pinaturog na nangala paragpag na iso inaramid na nga babae. Kasi siyempre dito paragpag iso tayo maayayosan ti anglit, iso nga agat anglit dagiti babae. Nandagdigos dakes. Nya mo ano niya nagkungkuna daytan. Ada kano agasawa ko nana, kunakan di babae agsinatan. Kadudduoy kamat, datala arak ti obraem, agsinatan. Kunakan mo dahi ti lalaki ay agpakamatayak. No agsinata, matayak. Kunana kano ka. Hindi alam mo nga maiturod mo, kunana. Hindi pumanaw da na pangkano di anak na nga babae. Dahil ito'y babae na pan di anak na nga babae. Mamang agpakamatay ni tatang adaigan na nga labakas, aglaslas kano, kunana. Ang lapat yan nga maiturod na ko na mo di ina. Haman mamang na agpakamatay ni tatang. Adain niya rasaas, di jay nanang na iji anak na. Kaya idinalpas na ngayon niya rasaas ko na di anak. Wen, haan nga agpakamatay ni tatang ko na anak ano. Anya timbaga na. Anya niya rasaas jay nanang. Nga namati di anak nga agpakamatay ni tatang. Ala, assignment yo damagot to no Domingo niya. Damagot to no Domingo. Ti pagsasaritaan tayo ditoy, ti topic ni Apo Jesus, dagiti adalan, sinaludsod da, in challenge da ni Apo Jesus, kung kunana, kinuna ni Moises, mabaling ka din nga isina ti asawa na, ti lalaki, kunana dagiti adalan. Kakunana, niya ti kunana ni Moises, mabalin nga agaramid, ti kasuratan kunana, no, dahi ti lalaki, sana papanawon jay asawa na. Kitaan nyo, aji lalaki kunana laeng haan di babae, polos nga mabalin ti babae, lalaki laeng ti babae makaramid. Idi, panawon ni Apo Jesus, di kultura da. Kakuna ni Apo Jesus, gapo ngamin ti kinatangken ta ulo yo. Iso nga inaramid ni Moises daytoy. Haan nga kayat ti Diyos, ngam gapo ti kinatangken ti ulo yo, nagaramiden ti kasuratan. Kati ay adda karbengan na nga mangisina idi, lalaki laeng awang karbengan ti babae. Tatan kunanan, impalagip ni Apo Jesus kadakwada, idi punganay kunana, kahit nangasaon, idi pan nakaparswa ti lubong, inaramid ti Diyos, ti lalaki ken babae, ngano agtipon dan agbalinda amay maysa, haandan nga duano diket may maysadan. Kati description na ditoy, katulungan. Lalaki may maysana, nangala, nangaramid ni Apo Diyos, nangala ti paragpag na inaramid na akatulungan. Haan akatulong niya. Kayat na nga saon katakunaynay kadwana nga agdalyasat dito'y lubong nga mangi daulo ti lubong kunana pay kidi nga naddumak adda maabuse di nga term nga siyak ti ari ti lubong kuna ti tao kahaan. Katulungan na kunana. Tapno agbalindan may maysa. Di jayan no nagbalindan may maysan, isu dato yan haanen nga duano diket may maysadan dayay ti imbaga na ti agasawa. Agpay sumet. Kitaan nyo dagiti agasawa no dadduma kakwa. No kanayon da ngagdindin na no agin innayat da kasla dala agbalin nga agkarkarupa. Kasla agkarupa da pay no dadduma dagiti agasawa. Iso nga di ubing no kanayon mo nga dindinaan di ubing sumurot met no nya ti ison tumet ti rupa graman style. Iso nga dagiti agasawa no agin innayat da kasla dala agbalin nga karupa. Iso nga no ni Mrs. no dadduma ti karupa na di driver. Ni Mr. ti karupa na ni Inday. Di katulong. Diya mo isuda siguro ti kanayon nga agkadkadwa. Kano kasi nga ron nga dayjay no talaga nga agasawa nagmaymaysada kunana. Keday ito'y ti karit.
Apa yang nga tinutukan ti agasawa? Apa yang amin basic unit of the society kunana nga rod dayjay. Ta napateg ti role, napateg ti akem ti agasawa iti gimong tayo. Di mapatanor nga maysa nga nasaya at nga tao nga naggapo iti pamilya, dakkel ti epekto na iti gimong. Ngam no nadadael di maysa nga tao, dakkel mo ti epekto na iti gimong. Haan nga hangagapo ta isuna laeng ti no kumakuna tayo dayta nga anak maditipan nakapatanor na ke medyo adda bastos na agtatakaw haan lang isuda ti madangran ti entero nga gimong. Isu nga nakadakdakkel ti akem ti pain agasawa iti pamilya. Kenarigat ang agbalay gino sisisina di agasawa. No di agasawa ka handa nga makapagkatunusan. Adda nga ta adda nga ta tumanor nga nanakem iti pamilya ngem iti porsyento na aga na baba. Isu nga na may mayat lata ano agtin na kunay kas lang rod pilid ti karison nga kunatayo. Ti lalaki ken babae adu dagiti kabaelan nga aramiden ti lalaki nga haan nga kabaelan ti babae. Adu madagiti kabaelan nga tarabawon ti babae nga haan nga ammo ti lalaki. Kano pagtipunem dayto isu nga rod day agbalin nga perfect di family. Apa yang amin nga ti karit na ti pamilya tat nakiimbes nga isu ti pagtaudan ti bokasyon, pag ti pamilya pagtaudan ti nasayaat nga tao nga mga iwan ti lubong. Ti pamilya isu ti pagtaudan ti nasayaat nga mangidaulo. Kano dagiti mangidaulo ka sa nga pamilya da agririri dapay. Pag inagawan dapay, would you believe nga nasayaat ti pan nakapatanor dagarod dagitoy? Kunwari aga-apad nga may samo lang iso, so malatso. Kanasayaat nga tatipan nakapatanor na dagitoy. Kanudad duma, ijeng nga ti paggapuan na, kas pangarigan ta anak mo, pinatanor mo nga di mo na pupuutan kamadi. Kana ikan ti gundaway nga agserbi, nga pay nga rod, dadael aminan Kas di nga min ti kapigsana, iso nga nagdakkel ti akem, dagiti naganak, dagiti agasawa, iti uneg ti pamilya, taagtin na kunaynay. Daytoy nga min ti kaharit na kanya tayo. Daytoy ti paggapuan na amin kakabsat, iso nga rod nga, pinagpada na ni Apo Jesus, pinagpada na di dignidad ti babae, dignidad ti lalaki, agpadpada. Haanen nga nabababa, ta iji nadanon ni Apo Jesus nga kultura ka, dagiti babae ka, awan gawgaway da, idadaulwan dala ida, awan karkarbengan da, handa makapagtawid, tatta nagtulid ti panawan, babae mo tinaturturay, babae mo ti naararin, awang mo makuna di lalakin, tamimimatan, ay tuumamatan. So pampanunutak, lalaki ti muna nga naparswa, kunana, inala na jay kuha na ti baba. Ngam haan, ang eksakto akas di tinapasamak niya, ngam ibagbaga na, siyempre tinagaramid ti Biblia ki isuda. Superiority. Kuno baliktadan tayo, nung nga babae ti muna nga naparswa. Ngay sos, daytan. Kas ano ti kinaari da, baka naarari da man, nandiyak amon. Kaday di awanan tinanga nga to. Awan tinanga nga to, babae kin lalaki, pinagpada na nga rod ti dignidad. Day di nga rod narukop nga babae nga iladawan ni Eva. Day di nakapsot nga babae nga iladawan ni Eva, binawi ni Apo Santa Maria. Day di narukop nga nagbasol, binawi ti baro nga Eva nga awan ti basol na iso ni Apo Santa Maria. Tata Oktubre, bulan ti Santo Rosario. Rinogyan yon, ay hampay, nalapiman, erugiyan to yun November 1-an. Danatay kay mat, piyasta natay sunto ng rugiyon. Nya? Kada ito, hindi pa ni Apo Santa Maria, iso tinangbawi, mangdalos ti, may tumulong ti panakadalos ti lubong. Kakunana pa'y, dagiti Rosary Crusade, ti Ibagada, Padre Pio ka di ng Ibagada, diyan nga kunana, a family that prays together, stays forever. Nya? Agkay sa agkararag,
ti pakarigatan ti pamilya tatta amuyo ti pakarigatan ti pamilya tatta. Haanda makita di totality, di buo ti panagasawa, ti pamilya. Ti pagpukpukusan ti tunggal maysa, di mistake ti tunggal maysa. Kamali isuna. Isu nga haan nga agtali na edday tang ayat. Isu nga uray agkararag dahaanan nga mabuo dyan na impapuswan na kararag. Tati nakafokusan dagiti pampamilya, di kamali ti tunggal maysa. No makita da di laing, makita mabigbig jay pagpigsaan ti tunggal maysa, taawam mo ti perfect nga asawa, mo perfect nga ina, awam mo perfect nga ama, awam mo ti perfect nga anak. Awan ti perfecto. Adda amin pagkurangan. Kano dagiti pagkurangan ti nakafokusan, ay awan ati haan nga agtutunos, dayta nga sa nga pamilyaan. No, dagiti pagkapsutan ti bigbigbigan tayo, ay sigurado agwara-wara tayo. Ngam no kitaan tayo, ti pagaglaingan ti tunggal maysa, no man pa'y agkurang, sulnitan ti pannakaawat ken karkararag, agbalin nga perfect da ito'y mabuo nga pamilya. Iso nga tatapanawon manen, Oktubre, panagkararag, bulan ti Santo Rosario, iti da kayo nga laygo kunana, ti layman's prayer kunana, iso da ito'y nasantuan a Santo Rosario. Kada kami, adda di kararag mi breviary, dagiti religious, mamadre, ken papadi, kleriko, adda di jay. Ngamda kayo, number 1 nga pa nagkararag iso dito Santo Rosario. Katatatabulan na, napintas launay nga aramidan tayo manen. Napintas launay nga igkararag tayo manen asa nga pamilya. Nga po ta naka-lockdown tayo, kuna tayo, hantay pala makapantisisa tayo. Iji unig ti pamilya, kapintasan nga iso ti agkararag. Iso ti agkaykay sa dayta a pamilya nga agkararag. Gundawayan tayo. Idaton tayo. Napigsa ati bilag nabilag ani po Santa Maria nga mangibabaet kada tayo. Adun ati inagasan na. Adun adagiti babaan ti panangibabaet na naagasan tayo. Iso nga tatanga panawon, napintas launay gundawayan. Da kayo apang pamilya. Da kayo nga amma kadain na. Nga mangitatakder ti pamilya. Ti maysa nga da kayo nga dagiti anak, no pagkaykaysaan tayo daytoy mabuo tayo. Ti panulong ni Apo Santa Maria, tanno makapatanor tayo tinasaya at nga tao, iso dayti ti pangrugyan ti panagprogreso. Ngam no dakes ti mapatanor di pamilya ay kaamuyon gimong wara-wara. Italag tayo kini Apo Dios, baban ti panangibabat ni Apo Santa Maria. Tasapay ko matamaaramid tayo dagiti annungan tayo ti unag ti pamilya kin iti gimong tayo.